Já, Alex, eitt eitt, ertu sáttu við þetta? Nei, alls ekki. Við hérna köpum okkur nóg til þess að klárna leik. Þannig að það ekkert að vera sáttu við það, heldur. Þið fáið þannig að tvö víti, gætu hafa klárað hennar leik hérna. Ég byrjuði kannski fyrirháleikinn ekki nógu vel en komuð sterkir í seinnihálfleik. Já, seinnihálfleikur var töluvert skárri heldur fyrir og náttúrulega fyrstu 20 mínútur var náttúrulega bara djók, það að segja það bara. Og byrjum þetta ömurlega, en vinnum hérna seinni hálfleikinn og ja, við erum sátt með það fyrst þetta fór svona í byrjun. Þið eins og það, kannski við tölum við hérna á hann, að þið byrjuðið mótið kannski ekki með glæsi brag mikið að meiðslum leikmenn að koma inn þegar Grindavík með sitt sterkast lið, eru ekki bara spurningum að berjast toppsæti? Jú, sjálfsögðu, en við tökum bara einn leik inn og höfum gaman þessu, svo skoðið töfluna þegar 22 leikir eru búnir. Eitthvað markmið í sumar? Já, já, sjálfsögðu, það alltaf eitthvað einstaklings og liðs og svo liðs og það bara, við höfum það inn í ofnum. Takk fyrir, gangi vel. Það var alltaf að segja þetta gott hér af Selfossi, blíðviðri hér á Selfossi, flottur fótballaleikur, 1-1, hefðu geta verið fleiri mörg en við ætlum að setja gott hér af Selfossi, verið sæl.